Nawku jawng gaw hkawng law kai, kaning di na kaya kahpa. Hpang jahtum e kaning n chye di ai majaw masha ni hpe nawku jawng dut ya kau ai. Dai nawku jawng hpe masha ni gaw wudang ni la kabai kau kai. Nai kalat ni hpaw ai. Anhte sharawng dik ai baw ni ngu woi ka mahkawn ni hte dun ka. O de sa dat, nang de sa dat ngu, kai n-gup ni hpe kahtep dat de baw le. Dai ni nanhte dai sharawng ai baw. E, de baw ni, kai woi ka. Tingnyang up galaw yaw, hkum tsup kyu hpyi yaw nga jang, nawku jawng n sa mat, ngai hpe dik hkra roi ai, ngu madu wa. Ngai hpaji n chye majaw ngai hpe roi ai, ta shi a htum hkra. Dai ning kaw na gaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte anhte ni n-gun la na asak hkrung hkawm sa wa ga. Dai ning gaw anhte a matu Karai Kasang grau nna laklai ai chyeju jaw ai shaning rai na re, ngu nna, tinang na tinang myit hta hkam la sa wa ga. Nang hkam la ai hte maren, Karai Kasang gaw nang hpe chyeju jaw na re. Ja Chyum laika hta gaw, n-gup a asi hpe nang sha lu na re, nga tsun ai. Dai majaw dai ni, anhte hkam la ai lam gaw kaja ai lam rai ra ai. Nang hkam la ai lam gaw kaja ai lam rai yang, nang kaja ai sha, Karai Kasang kaw na chyeju mung bai hkam la lu na re, ngu nna, yawng hkra hpe ga nhpaw hte shakram dat ai re, yawng hkra madu nga ai shara hta ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, Karai Kasang kaw na kabu gara ai chyeju tutnawng e Karai Kasang jaw ya nga u ga, du nga ai shara hta ali awaw n du ai, Karai Kasang kaw na makawp maga ai chyeju mu tutnawng e nga nga u ga law. Rai yang gaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe anhte ni hkam la sa wa ga, mungga ga baw hpe gaw sasana galaw ai buga hpung rai ra ai, ngu nna mungga ga baw hpe n-gun jaw dan da re. Rai yang gaw, shawng ningnan ja Chyum ga langai lahkawng hpe hti nna, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe n-gun jaw na re. Shawng ningnan Kasa laika daw kaba 1 daw kaji 8 hpe hti na re. Rai timung, Chyoi pra ai Wenyi nanhte a ntsa e du jang, nanhte n-gun atsam lu la na marit dai. Dai rai nna, nanhte gaw Yerusalem mare hte Yuda mung ting, Samari mung hte lamu ga htum hkra, nye a sakse ni tai na marit dai, ngu nna shanhte hpe tsun nu ai, ngu nna Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 28 daw kaji 19 hte 20 hpe hti nga nngai. Dai majaw, nanhte pru sa nna masha amyu baw shagrup hpe sape shatai let, Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hta, shanhte hpe batisma jaw nhtawm, 20, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu, dai hta kaga, yu mu, lamu ga at prat htum hkra, ngai shanhte hte rau dinggrin anga nga na nngai law, ngu nna shanhte hpe matsun dat mu ai. Ndai gaw, Madu Yesu Hkristu hpang jahtum htet kau da ai, anhte hpe hkang kau da ga rai nga ai re. Dai ni Madu Yesu Hkristu wudang ntsa hta galaw mat wa ai lam, Yesu Hkristu si hkam ai lam, Yesu Hkristu bai hkrung rawt wa ai lam, anhte hpe hkye hkrang la ai lam, matut na mungkan htum hkra, dai kabu gara shiga hkaw tsun nga mu, masha law law hpe hkalup jaw mu, masha law law hpe sape shatai mu, nga na shi tsun kau da ga rai nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte gaw buga hpung hta sasana n galaw n mai rai nga re. Sasana galaw ai buga hpung tai ra, sasana galaw ai buga hpung hpe Karai Kasang tsawra nna myit dik nga re. Sasana n galaw ai buga hpung gaw maw dung dung mat na re. Sasana n galaw ai buga hpung hpe Karai Kasang grai yawn na re. Dai majaw sasana grai galaw ra ai, ngu nna n-gun jaw dat mayu re. Dai ni mungkan hta sasana galaw ai buga hpung ni grai rawt jat galu kaba wa, shanhte a kashu kasha ni hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ai, shanhte a amyu madu mara hpe Karai Kasang prat dingsa chyeju jaw nna amyu kaba shatai ai, masha law law yu nna n-gun lu hkra re chyeju shanhte hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya re. Tsawra nu wa ni e, dai majaw dai ni, anhte mung Karai Kasang shaman chyeju jaw n lagawn ai ni, Karai Kasang shaman chyeju jaw yang myit dik ai ni, anhte buga hpung kaw rai nga ra ai, anhte a asak hkrun lam mung rai nga ra ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, Karai Kasang myit dik ai buga hpung, Karai Kasang myit dik ai asak hkrun lam byin na matu gaw, sasana galaw ra ai re. Ya dai ni ngai Tawng Korea mungdan ni hpa majaw, dai ram lu su nga mu nga mai wa, Tawng Korea mungdan e hpa majaw dai ram rawt jat wa ai, ngu hpe ngai hkaja ai shaloi gaw, Tawng Korea mungdan gaw sasana grai galaw ai mungdan byin wa sai. Mungdan shara shagu de sasana shara dat ai mungdan byin wa ai. Tawng Korea mungdan na Karai Kasang hpe tsawra ai hpung masha ni, Karai Kasang hpe tsawra ai nawku hpung ni, sasana galaw ai buga hpung ni grai law wa majaw, Karai Kasang gaw Tawng Korea mungdan hpe myi man shapa ya ai. Mungkan ka-ang hta shanhte hpe Karai Kasang gaw oza lawn nu ai chyeju shanhte hpe Karai Kasang jaw ya ai. Dai ya sara kaba Doctor Yong Ji Chu gaw nga masai re i. Rai timung, Doctor Yong Ji Chu gaw sasana grai galaw ai majaw, Karai Kasang gaw shi a nawku hpung hpe shaman ai chyeju ya ai. Shi nawku hpung gaw mawdung dung mat ai lam n nga ai. Lani hte lani hpung masha ni law htam wa ai. Mungkan hta law dik ai, hpung masha law dik ai nawku hpung kaba byin mat wa ai. Mungkan hta kaba dik ai nawku jawng hpe lu gaw gap wa ai byin wa ai. Dai gaw sasana grai galaw ai majaw rai nga ai. Dai majaw sasana galaw ai buga hpung anhte tai ra ai. Dai ni Myen mung kaw nga jang gaw, hkalup hpung gaw sasana grai galaw ai buga, hkalup hpung rai nga ai i. Dai majaw Myen mungdan gaw dai ni MBC kaw na mung, sasana galaw ai, KBC kaw na mung, sasana galaw ai. Hkang hkalup hpung ni, Wa hkalup hpung ni, Kyin hkalup hpung ni, sasana grai galaw ai. I dai majaw dai ni Myen mungdan hta gaw hkalup hpung masha law dik ai mungdan byin wa ai. Dai majaw sasana galaw ai gaw grai ahkyak ai, Karai Kasang hpe myit dik shangun ai lam rai nga ai. Karai Kasang tsun da ai ga hpe dai ni anhte malap kaw na grai ahkyak ai. Ya nkau mi, kanu kawa ni sasana grai galaw ai majaw, kashu kasha ni Karai Kasang kaw na chyeju hkam la, masha kaba ni byin mat wa ai, mungdan shara shagu chyam mat wa ai, mungkan shinggup na tara hkaw shara kaba ni byin mat wa ai grai law ai. Dai gaw kabu gara shiga hkaw tsun ai akyu Karai Kasang chyeju bai jaw ai rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte kabu gara shiga hkaw tsun ai lam hta anhte ni n mai lagawn ai. Dai ni kabu gara shiga n hkaw tsun ai nawku hpung gaw, mawdung dung ai nawku hpung byin mat wa, hpung masha shamat kau ai nawku hpung byin mat wa ai. Oh, Tamu kaw na nawku jawng kaba dik ai langai mi, dai nawku jawng gaw hpung masha kadai mung n sa mat. Hpang jahtum e hpung up sara, hpung tau, tara hkaw sara marai masum sha nga mat ai. Dai majaw shanhte masum gaw bawng bat ai hta, gai, anhte nawku jawng gaw, ya hpung masha mung n nga sai, nawku jawng sa masha n nga sai, anhte gara hku di na rai law, nga shaloi, shanhte masum bawng bat ai shaloi, gai, hpung masha madu saga a gaw nawku jawng wang hte nawku jawng hpe dut kau ga, nawku jawng wang hte nawku jawng hpe dut kau nna, shanhte masum i gumhpraw garan la ai da, gumhpraw garan la ngut ai hpang gaw, shanhte mung shanhte chye ai, ngyi nawn ai nawku jawng kaw hpung masha langai hku nna, sa shang lawm mat ai. Dai gaw sasana n galaw ai buga hpung, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga n hkaw tsun ai nawku hpung re ai majaw, dai nawku hpung gaw hpung masha law htam ai lam n nga mat wa ai. Hpung masha n shangai jat ai wenyi hta n galu kaba ai, n shangai mawdung dung mat ai nawku hpung rai nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte a buga hpung gaw rawt jat galu kaba wa na matu gaw, mawdung dung ai nawku hpung n byin mat na matu gaw, sasana galaw ai buga hpung rai ra ai. Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai kabu gara shiga hkaw tsun ai kabu nawku hpung rai ra ai. Dai ni hkye hkrang la ai kabu gara shiga hkaw tsun ai nawku hpung, sasana galaw ai buga hpung gaw galoi hpang n hkrat ai, masha wa buga hpung hta jan jan rai nna Karai Kasang shagrau shawt ai. Dai ni Myen mungdan hta mung e, sasana yawng she galaw yu, ndai Myen mungdan gaw Hkristan mungdan rai byin mat wa ai. Yawng gaw hpung masha ni a ta kaw rai nga re i, hpung masha ni byin jang, yawng hkra mung su rawt su hprang wa na re. Hpung masha ni ayup agup ai jang, tinang a buga, tinang a dum nta mung ayup agup rai mat na re. Dai majaw sasana galaw ai buga hpung byin ra ai. Ngai Mandalay du ai shaloi, singke hpung hkaw n gu ai majaw, Mandalay na ngai na hkang hpung up sara manang wa gaw ngai hpe, dai ni gaw hpung hkaw n lawm ai majaw, Mandalay chyum hku n rai saga nga nna ngai hpe magyi magaw, magyi magaw nna e, shi ngai hpe singke hte woi lai ai hku rai nga ai. Rai nga, Mandalay kaw na nawku jawng manu mana kaba hkyik hkam ai kaw du yang ngai hpe shi tsun dan ai. သူငယ်ချင်း၊ ဒီဘုရားကျောင်းမှာ လူမရှိတော့ဘူးတဲ့။ Ndai nawku jawng kaw masha n nga sai, nawku daw jau ai masha n nga sai. Tawt hpa rai ngu ngai san yang, ndai nawku hpung ni gaw sasana n galaw ai buga hpung ni re. Shanhte na kaji kawa ni sha Karai Kasang hpe lu wa, ya shanhte kaji kawa ni yawng si mat sai, ama ni Karai Kasang a lam n chye sai. Dai majaw Muslim jan tai ni tai, Buddha num la ni la rai nna, nawku jawng kaw sa na masha n nga sai, nawku jawng hkawng lawng byin mat sai, da, shi tsun ai. Ngai zawn re ndai nawku jawng wang she lu yang a, grai kabu na re, da, ngai manu mana hkyik hkam ai nawku jawng gaw gap na ngu. Nawku daw jau daram hte hkrak nawku daw jau na re nga, ngai hpe tsun ai hku rai nga. Ya hte lang ngai Mandalay du yang gaw, ngai na hpung up sara manang wa gaw tsun ai. Kai, သူငယ်ချင်းရေ၊ အခု ဘုရားကျောင်းကတော့ ဘုရားကျောင်း မြေကွက်အသစ် ရသွားပြီ nga hku re nga i, nawku jawng htingra nnan sing sing, manu mana hpu ai, lu mari la sai nga, ngai hpe akyu hpyi shangun ai, ngai pyi nawku jawng wang dai gaw, nawku jawng galaw na nga majaw ngai akyu hpyi ai, atsawm di sa hpyi da ya sai. I Karai Kasang grau chye lang u ga ngu na, Mandalay hta manu mana hkrit hkam ai buga hpung byin wa u ga ngu ngai akyu hpyi da ya sai. Yu, sasana n galaw ai buga hpung gaw maw dung dung mat wa, hpung masha ni yawm mat wa, n galu kaba wa, dai majaw kabu gara shiga hkaw tsun ai buga hpung rai ra, sasana galaw ai buga hpung rai ra, dai buga hpung hpe she Karai Kasang gaw shaman ai chyeju ya ai. Ya dai ni America mungdan gaw, sasana n galaw ai nawku hpung ni law mat wa, manu mana Karai Kasang n nga ai nga nna hkam la nna nga ai ni nga wa, dai majaw dai buga hpung ni, dai ni maw dung dung mat sai, hpung masha n shangai jat sai, sasana n galaw ai re ai majaw, hpang jahtum ai hpung up sara wa mung, yu yu normal masha layman hku na nga ra ma ai. Nawku jawng gaw hkawng law kai, kaning di na kaya kahpa. Hpang jahtum ai kaning n chye di ai majaw, masha ni hpe nawku jawng dut ya kau ai. Dai nawku jawng hpe masha ni gaw wudang ni la kabai kau kai. Nai kalat ni hpaw, anhte sharawng dik ai baw ni ngu, woi ka mahkawn ni hte dun ka, o de sa dat, nang de sa dat ngu, kai n-gup ni hpe kahtep dat re baw le, dai ni nanhte grai sharawng ai baw, dai baw ni, grai woi ka, kai hpalap seng ni byin ma wa, nai kalat ni byin wa, hpawte ni byin ma wa, hpa majaw dai zawn byin a ta? Sasana n galaw ai buga hpung, sasana n galaw ai nawku jawng byin mat wa majaw rai nga ai re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, sasana galaw ai buga hpung byin hkra, dai ni hpung masha ni kaw mung grai ahkyak nga re. Dai ni Tawng Korea mungdan sara kaba Yong Ji Chu n nga mat tim, shi nawku jawng hpa majaw daram galu kaba wa ta? Sara kaba Yong Ji Chu gaw grai woi awn ai lam hta grai hkrak ai re. Shi a hpung masha ni yawng hkra kabu gara shiga hkaw tsun ai. Nawku jawng hte matut mahkai ya ai. Dai ni dai majaw, nawku hpung hta anhte ni sasana galaw ai shaloi gaw, uhpung uhpawng buga hte ta gun dun nna sasana galaw yang, dai uhpung uhpawng dai buga gaw grau nna rawt jat galu kaba wa na re, ngu nna n-gun jaw mayu re. Ya sara kaba langai mi tsun ai ngai na ga ai. Buga hpung uhpung uhpawng hte ta gun dun nna sasana n galaw ai tinggyeng masha gaw da, wenyi n gyi shaba hkawm ai masha re da. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, sasana galaw ai ngu gaw, uhpung uhpawng hte galaw ra. Tinang gaw, du mare buga hpung a masha rai yang gaw, du mare na sasana galaw jang, du mare buga hpung hte matut mahkai ya ra, nawku jawng de sa ya ra. Nang Myitkyina mare grai hpung masha rai yang, nang sasana galaw yang, Myen hpe nang kabu gara shiga hkaw tsun na galai shai wa yang, nang grai nawku jawng de matut ya ra. Sara ngai ndai hpe kabu gara shiga hkaw da galai shai sai, matut mahkai, hpung up sara wa hpe matut mahkai ya ra. Dai gaw buga hpung re matut mahkai sasana, tinggyeng sasana n rai sai. Ya dai ni KBC gaw, dinghkrai sasana n galaw ai, buga hpung, ginwang, ginjaw, MBC ta gun dun na galaw ai, dai majaw rawt jat galu kaba wa ai, nawku hpung kaba byin wa re. Dai majaw dai ni, sasana galaw ai buga hpung anhte tai ga, sasana galaw ai hkumhkrang ni tai ga, sasana galaw ai kun dinghku ni tai ga, ngu nna n-gun jaw mayu re. Tsawra nu wa ni e, nang sasana galaw ai gaw, asum ngu n nga na re. Nang sasana galaw dat ai akyu gaw, na a kashu mashi, shu masha, ban latsa n-ga, Karai Kasang kaw na sali wunli chyeju gaw tutnawng ai hkam la lu ai re. Dai ni sasana galaw ai a kashu kasha ni a hpe yu dat ai shaloi, lingmai n tai ai, galoi ma masha hta jan jan rai nna, ningtawn ai ni, ningbaw ningla ni byin wa re. Dai majaw dai ni sasana galaw hta anhte sharawng ra ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Ya nkau ni sasana galaw gaw hkum tsun, dinghku hpawng la na n-gwi n pyi ma, dai hku n mai rai ai. Nkau mi gaw sasana galaw hkum tsun, aning e du na ra abat hta nang tingnyang up galaw yaw, hkum tsup kyu hpyi u yaw nga jang, nawku jawng n sa mat, ngai hpe dik hkra roi ai ndai amu madu wa, ngai hpaji n chye majaw ngai hpe roi ai, ta shi a htum hkra re ni nga i, dai hku n mai ai. Karai Kasang sha-ang ai bungli, Karai Kasang shatsam ai bungli she rai nga law, ngu nna, kabu gara hte anhte ni hkap la ra ai. Nang dai hku hkap la, nang sha, nang kanu kawa nan Karai Kasang man hta tsap gwi jang, na a kashu kasha ni gaw hpung up aya, masha law law hpe woi awn ai daw wa daw tsa hpe woi awn ni tai na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Chyum ga langai hpe hti nang ai. 1 Korinhtu laika daw kaba 9, daw kaji 16 re. Ndai kabu gara shiga hpe ngai hkaw dan nga yang, nye a matu gumrawng shara n nga ai. Kaning rai nme law, ngai n hkaw dan ai gaw n nga lu nngai. Ngai n hkaw dan yang gaw, dingnye lu nngai. Ndai gaw kasa Pawlu rai nga i, ndai kabu gara shiga hpe ngai n hkaw dan yang gaw, nye a matu Ndai kabu gara shiga hpe ngai hkaw dan yang gaw, nye a matu gumrawng shara n nga ai da. Ngai n hkaw dan ai n nga lu ai da. N hkaw yang ting nye lu da. Dai majaw dai ni kabu gara shiga n hkaw tsun ai ni gaw, Karai Kasang kaw nang gaw ting nye lu wa chye re. Dai majaw kabu gara shiga hkaw tsun ga. Dai ni nang gaw hpung masha tai ai. Nang hkye hkrang la lam hkrum sai, nang n hkaw tsun ai, ni mi nang sumsing mungdan du wa yang, kai, brang li, kai, nang tsawm, kai, nang tawng, nang bawk, nang gaw ngai hpe hkye hkrang la madu hku hkap la kamsham ai majaw, nang gaw htani htana asak lu la sai. Rai tim, nang hte rau nga ai, nang hte rau lu rau sha ai, nang hte yang yi jahta chyai wa, nang hte grai masu bung ai wa, sat hpye rau sha wa, kai, shi ngai rai sa ra sai, ngai wudang ntsa si hkam ai nye sai, kai, jaw rit nga na sai hka hpyi wa yang, kaya hkrum na re lu. Dai majaw dai ni, kabu gara shiga hpe hkaw tsun ga, kabu gara shiga hkaw tsun ai gaw, Karai Kasang myit dik dik ai hkungga re, nang alu sen mun ni jaw ai hta, masha wa wenyi hpe nang hkye ai lam gaw, Karai Kasang kabu dik ai hkungga re. Nang wa ngarai sa ma wa na hpe nang ngarai n sa hkra, nawku hpung de lu dun sa wa hkra, hpung masha lu shatai ai, sumsing kasha lu shatai ai gaw, Karai Kasang myit dik dik ai hkungga re, ngu nna, Karai hkrung ai mungga hte ndai lam mi n-gun jaw ai re. Dai ni dai na kaw na sasana galaw ai pu ga hpung tai sa wa saga law, sasana galaw ai hkumhkrang, sasana galaw ai kun dinghku, sasana galaw ai amyu, Karai mungga hta madat mara nna galu kaba wa ai amyu tai sa wa saga law, ngu nna mungga kadun hte n-gun jaw ai re. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ga bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 11445 re. Dai hpe sakalun bawng ya na nngai. HOSANNA 11445 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA 11445 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.